A sim byd yn mynd i fynd hibo llygad craff beirniad ta beth o's e? Ta pa drics falle chi'n trio Drych ar y neud? llyged hyn, mae'r llyged hyn yn gweld popeth. Mae fe'n ddyn sy'n... Uh, mae fe'n diddor, dyn, dyn diddorol iawn. Mae, mae fe wedi, t'mod, marchogaeth am bopeth, ond oedd e'n um, dysgu yn yr Household Cavalry fyd, so tipyn o brofiad. Green Hill Eclipse, i ni'n edrych arni ar hyn o bryd, gan Miss Lily Roberts, ac wedi um, fridio gan uh, Thomas Minogue. A fi lico enw'r march. Beth yw e? Womanizer. Womanizer? Womanizer. Wel, enw da. Yndi. Enw da, mae am ryw farch, druan. Ac yn dod wrth Callaghy Beauty. Ie, yeah, wir. I bobl sy'n deall a falle yn dilyn y ceffylau hela, uh, ni'n gweld doi geffyl glas fan hyn. Dim yn aml wyt ti'n gweld ceffylau glas, ond o'n i'n siarad yn gynharach aboiti'r gwad sy'n mynd mewn i'r i'r ceffylau trwm hyn a tryfle, uh, ceffylau o, o'r Iwerddon, ti'n tra môr de. Um, Mae'r Irish Draft, sydd wedi bod yn bwysig iawn yn creu y ceffylau hyn, yn dangos i fi fan hyn. A wi'n deall bod uh, Captain Varley ddim yn hoff iawn o'r ceffylau tramor, t'mod, gwad twym. Mae fe'n lico yr, y warm blood, yr Irish Draft i fod yn glir, a fi jyst yn gweld y ceffylau hyn yn mynd i siwto fe'n dda iawn. Dim Beth yw, gormod o... beth yw'r nodweddion yr Irish Draft te? Mae fe'n geffyl, um, mae fe'n uh, adran dramor sy'n um, neud lot o waith, t'mod, marchogaeth a tynnu, a uh, mae fe'n geffyl trwm um, sy'n naturiol i'r wlad na. A mae fe'n croesi dda iawn, t'mod, tipyn bach o uchder arno fe 'fyd. Berffeth i groesi am y ceffyl hela. Um, I roi tymed bach o'r pwysau yna, tymed bach o'r asgwrn a'r corff iddo fe, t'mod. Anodd i egluro, ond uh, mae'r ma, ma, ma ddoi feirniad hyn yn hoff iawn o'r gwlad na. A un lygad i, wi jyst yn gweld e yn yr, yn y, yn y dosbarth hyn. Y ceffylau trwm. Wel, 'ma ni, mae'r ceffylau i gyd yn mynd o gwmpas unwaith eto. Ie, yeah, tu flaen i ni Paxford Venture, gath yr uh, pwl i'r brig yn gynta. A mae, a mae fe wedi cael y pwl mewn fyd, mae wedi sefyll ar y brig, Malcolm Rosser a Paxford Venture. A fi'n gwybod bydd Malcolm yn bles iawn, fe magodd y ceffyl hyn, Paxford yw ei prefix e. So ceffyl melyn um, wrth march Touch of Pride, Irish Draft yw na, ac allan o, o'r gaseg Paxford Legend. Oedd e'n ail blwyddyn diwetha yn y dosbarth hyn, a wedi wneud un yn well blwyddyn hyn. Felly'r Irish Draft wedi dod â... Wy'n credu bod e, odi. Lwc, odi wir. Unwaith eto. Ie, luck of the Irish, yeah, maen nhw'n gweud, yeah. yndyfe? Ie, wir. Wrth gwrs. Eif Malcolm nawr mlaen i'r bencampwriaeth sy'n dilyn y clas hyn, so Os oes diddordeb gan pawb gadre yn yr ceffylau hela, dyna'r, dyna beth bydd yn digwydd nesa. Nawr te, mae dyla'r ceffyl hyn fod yn gallu sefyll yn llonydd. Mae fe'n disgwyl tyma bach yn upset ar hyn o bryd, a gall hwn golli y rosette iddo fe. Galle? Galle os, os, os bydd e tyma bach yn rhy wyllt, ynddo fe, ond... Dyma ni te, yn Adran y Ceffylau Hela yw marchogaeth, dosbarth caseg iadfarch, pwysau trwm dros bedair mlwydd oed. Y cynta yn mynd i Paxford Venture wrth Mister Malcolm Rosser. Llongyfarchiadau gwresog i'r ceffyl. Ail gas y ceffyl yma y llynedd, ond un yn well eleni wedi derbyn y rhuban goch. Ac yn amlwg yn mynd i blesio Mister Malcolm Rosser. Ail a trydydd. Bles iawn i fod le maen nhw, siŵr o fod, yn ar y diwrnod. Malcolm Rosser sy'n ennill a Paxford Venture. Fi'n bles iawn i Malcolm, mae rhaid gweud. Mae Malcolm wedi bod yn supportwr mawr o'r siow hyn, o hyd yn dod â cyffylau hela yma. Uh, neis i weld e ar y brig fyd. A eto, Heledd, beth sydd wedi digwydd nawr? Mae fe'n cael y ticodyn bach na, y tocedyn i'r sioe ceffyl y flwyddyn. Wrth gwrs i fod e. Felly o'r 40 oedd wedi cystadlu rhoi henwe lawr, 5 oedd yn y cylch. A dyna ni y tri ddath i'r brig. A cyn bo hir fyddwn ni'n cael y pleser o weld yr un buddugol sef Paxford Venture yn carlamu o gwmpas rhan gogleddol y cylch yma yn y prif gylch yn y sioe, yn cael mwynhau i foment yn dyfe? Dyna fe, ie wir. Odi, mae fe'n... A dyma ni te, Paxford Venture. Enillydd dosbarth y caseg neu adfarch dros bedair mlwydd oed i bwysau trwm yng nghategori ceffylau hela yw marchogaeth. Ti'n moyn mynd i clun arall? A dyma ni te, yn fuddugol, yng nghategori ceffyle hela marchogeth, caseg ni adfach dros bedair mlwydd oed i bwysau trwm, Paxford Venture yn derbyn yr rhuban coch. Llongyfarchiadau gwresog i Mister Malcolm Rosser, y perchennog. Ac yn amlwg, tipyn o gefnogaeth i'r ceffyl yma yn y prif gylch yma yn Llanelwedd hefyd.